Aku tadi udah nengok. Ini selendangku ini kan. Licin kali. Selendangku licin kali. Pakai peniti. Ada peniti. Oh, itu ada bau parfum enggak? Hah? 496. Iya, apa sih? Syalom ma hubanta haganupan. Syalom. Syalom ma homa hubani nasiam na mandihuti kebaktian live streaming han rumah. Kebaktianta minggu on model B, goran ni mingguta Minggu Exaudi. Ase homi kebaktianta, ipangindo hanami, ase haganup alat komunikasi inonaktifkon hita. Salosei holi kebaktianta, songon na biasa, langsung hu lobei on ma hita marsalam-salaman ase mulak, lewat hun lobei on. Paima masuk hita, pasada hita uhurta, saat teduh ma lobei hita. Amen. Jongjong ma kuria, pasirsir hita dodingta, humbani buku Haleluya, nomor 496, ayat 1 das hubani ayat 3. Idilo Tuhan Naibatanta, haganup kuriani in, ase manjalo haluahon na binoban ni Kristus in. Tangihon ma dilo-diloni, pateleng Ham ma pinggolmu. Ulang manosal holi dobni, bai ujung ni panorangmu. Sai jalo ma ganup hatani, sai buhai Ham ma uhurmu. Sonai homa be sinondangni, in ma baen gabe sulumu. Tangihon ma dilo-diloni, pateleng Ham ma pinggolmu. Ulang manosal holi dobni, bai ujung ni panorangmu. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Dohor do Jahowa bani sagala na mandilosi, bani haganup na mandilosi, ibagas hasintongan, sura-surani na mangkabiarisi isuhuni do. Itangar do doruh-doruh ni sidea, anjaha ipaluah do sidea. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na tongtong sirsir manangihon dilo-dilo ni haganup jolma na porsaya Bamu. Tenger do uhurnami, tongtong do ipardiateihon Ham pargoluhannami, anjaha ikawahkon Ham do hanami mandompakkon sagala na masa. Sorapkon Ham ma Tonduy-Mu na pansing hu bagas uhurnami, ase riap hanami marsombah anjaha manangihon hata-Mu, ase lambin sintong janah pitah haporsayaonnami hubani Jesus Kristus Sipaluah hanami. Hulang ma atei-Mu, paeleng Ham ma pinggol-Mu, manangihon tonggonnami on. Amen. Puji hita ma Tuhanta humbani Haleluya nomor 310 ayat 1 tambah ayat 3. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, pargogoh na so tarimbang, Ham do bona ni haganup pasu-pasu na gokan dear. Ihaporsayai hanami, Naibata na bayak do Ham, anjaha na sirsir manguseihon bagei ni pasu-pasu, pardagingon ampa partonduyon hubani jolma. Dob ma ijalo hanami pasu-pasu-Mu in, marhitei horja na hinahorjahon ni tangannami. I tongah-tongah hanami, buei do halak na marhahurangan, bani haporluan ni goluh, bani sipanganon, bani pambotoh, na madoyuk, anjaha masombuh bani hasombuhon pakon hadoyukon in, hotop do lang ipataridahkon hanami goluh hakaristenon, lang sari hanami hubani halak na marhahurangan, sipata rahanan do iparambur-ambur hanami sinadongannami marimbang mambere hubani halak na marhahurangan. Ra do homa itutup hanami panonggornami dompak halak na marhahurangan in, nuan iakui hanami do haganup dosanami in. Halani ai, roh do hanami hu lobeiMu, mansompotkon dosa pakon hahurangannami. Ham Tuhan, marpangkulaki ma uhurMu, mangidah haganup hahurangannami in. Idop ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan anjaha Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ulang ho mabiar, ai Ahu do sipaluah ho. Dob ma hudilo goranmu, Ahu do simada ho. Tapi dob ma iparjabolon ho Ahu marhitei dosamu, dob ma ilojai ho Ahu marhitei hajahatonmu. Ahu, Ahu sandiri pasoloseihon palanggaronmu halani Ahu, anjaha dosamu seng be padingat-dingatonku. Ibagas holong ni Naibata, dob ma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Puji hita use Tuhanta humbani buku Haleluya nomor 234, ayat 1 das hubani ayat 3. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinibuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh hubani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Paima itangar hita tingting kuria on, pasirsir hita use dodingta humbani buku Haleluya nomor 208 ayat 1 das hubani ayat 3. Salom ma banta haganupan. Sonari tangar hita lobei tingting kuria bani sadari on, Minggu tanggal 29 Mei 2022. Na parlobei, barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh Inang Sintua Emeritus Sarliana boru Purba, simatua ni Bapa Irwan Marjeki Sumbayak, Inang boru Sinaga, Jemaat Sektor Walukana, bani ari Jumat tanggal 27 Mei 2022 i Medan. Dua, Domma marujung goluh Bapa Sintua Emeritus Fresman Darmanto Damanik, bani ari Kamis tanggal 26 Mei 2022 i Rumah Sakit Umum Daerah Bekasi, anjaha acara pemakaman ilaksanahon bani sadari on, Minggu tanggal 29 Mei 2022 i huta Tigaras. Tolu, domma marujung goluh Bapa Miterson Sumbayak, ai ma simatua ni Bapa Soter Jendrato boru Sumbayak, jemaat sektor Walukana, bani ari Minggu tanggal 22 Mei 2022 i Rumah Sakit Adam Malik Medan. Na paduahon, berita na boritan, sada, Inang Sarmaida Saragi, jemaat sektor 2 Betlehem, pemulihan i rumah, dob irawat i Rumah Sakit Primaya Bekasi Barat. Dua, Inang Rias boru Sembiring, orang tua ni Bapa Sintua Agus Saragih, Inang boru Damanik, pakon Sintua Mulyadi Saragih, Inang boru Tampubolon, irawat i rumah i Pematang Siantar. Tolu, Inang Santani boru Damanik, ai ma simatua ni Bapa Sintua Simon Saragih, Inang Calon Samas Hernita boru Purba, irawat i rumah i Bukittinggi, Sumatera Barat. Opat, Inang Calon Samas Pristauli Turnip, Nyonya Sintua Winter Girsang, sektor 6 Getsemani, perawatan di rumah. Na patoluhon, bani ari Minggu sadari on, tanggal 29 Mei 2022, pukul 12.30 WIB, dob salosei kebaktianta on, ipamasa do ibadah pangapohon humbani keluarga Nyonya Edi Makmur Purba, Inang Nurmida boru Pangaribuan, jemaat sektor 5 Pilippi, marianan i ruang gereja on. Paopatkon, sermon majelis calon sintua pakon calon samas GKPS Jemaat Bekasi, ipamasa bani tanggal 31 Mei 2022 secara virtual Zoom, ipungkah pukul 19.00 WIB. Na palimahon, PA Seksi Inang GKPS Jemaat Bekasi, ipamasa bani ari Kamis tanggal 2 Juni 2022 secara offline, marianan i gereja on, masuk pukul 17 WIB. Na paonomhon, ibadah Pentakosta na parlobei, pardingatan parroh ni Tonduy Napansing, sekaligus pesta seksi sekolah minggu GKPS. Ipamasa bani ari Minggu tanggal 5 Juni 2022, na mangidangi kebaktian Minggu ai ma pengurus pakon guru-guru sekolah minggu. Kebaktian na parlobei masuk pukul 7.00 WIB secara offline, kebaktian kedua masuk pukul 10 WIB offline dan live streaming, model kebaktian model khusus. Na papituhon, ibadah Pentakosta kedua atap pe tuntunan, ipamasa bani ari Senin tanggal 6 Juni 2022, masuk pukul 19.30 WIB secara offline. Na paualuhkon, peneguhan sidi atap pe angkat sidi gelombang kedua peserta katekisasi periode tahun 2021, ipamasa bani ari Minggu tanggal 31 Juli 2022. Halani ai, pendaftaran imulai bani sadari on i ruang konsistori gereja on. Nai ma tingting kuria banta sadari on, pasada hita uhurta, martonggo hita. Tarpuji ma goranmu ale Tuhan bani haganupan silahoan nami bani goluh nami siganup ari, Bapa. Mangahap do hanami Tuhan, bani haganupan pangurupion-Mu humbannami marsada-sada. Halani ai ale Tuhan, bani sadari on roh do hanami hu rumah panombahan-Mu on, na laho marparsaoran pakon Ham, marhitei puji-pujiannami Tuhan, na ipadas hanami. Ase lambin margogoh ma hanami Tuhan, mandompakkon pargoluhannami hu lobeian ni ari. Anjaha boi hanami ale Tuhan, lambin marsihaholongan Tuhan, ibagas na mandalankon haganupan silahoannami, anjaha tongtong hanami lambin martenger ni uhur mangindo pangurupion humbamu. Martonggo hanami ale Tuhan humbani haganupan kegiatan-kegiatan na adong i kuria-Mu, GKPS Jemaat Bekasi on. Ase Ham ma tongtong Bapa na mangurupi hanami, parhorja-Mu, kuria-Mu Tuhan, bani haganupan pelaksanaan ni kegiatan-kegiatan na adong i Jemaat GKPS Bekasi on. Boi ilaksanahon hanami Tuhan, anjaha goran-Mu ma tongtong na marmulia. Bani kegiatannami dob salosei ibadahnami on ale Tuhan, ipamasa hanami do pangapohon humbani keluarga na marpusok ni uhur piga-piga panorang na salpu. Ai ma keluarga Inang Nurmida boru Pangaribuan, Jemaat Sektor 5 Filipi. Sonai do homa ale Tuhan kegiatan sermon majelis na ipamasa sahali saminggu setiap hari Selasa. PA Seksi Inang hari Kamis tanggal 2 Juni. Sonai homa Bapa, ibadah pardingatan parroh ni Tondi-Mu na pansing in, pakon pesta seksi sekolah minggu GKPS na ipamasa hanami bani tanggal 5 Juni na laho roh on. Das hubani ibadah Pentakosta na paduahon tuntunan hari Senin 6 Juni 2022. Sai Ham ma tongtong homa ale Tuhan na mangajar-ajari hanami Tuhan, na mangojur hanami ase marharinggasan mandihuti haganupan kegiatan-kegiatan na adong i kuria-Mu. Ase lambin dapotan hanami pasu-pasu na humbamu ale Tuhan, marhitei na mardingat hanami tongtong marparsaoran humbamu. Urupi Ham ale Tuhan haganupan pengurus seksi, mulai seksi sekolah minggu, na maposo, seksi bapa, inang, lansia, pakon haganupan badan na adong i Jemaat GKPS Bekasi on. Ase tongtong sidea mangkorjahon tanggung jawab na dob ampe bani sidea Tuhan. Ibagas toruk ni uhur mandalankon in haganupan Bapa, na marpardomuan humbani persekutuannami, ibadahnami, pakon kegiatan-kegiatan na legan. Martonggo do homa hanami Tuhan, bani rencana peneguhan sidi ataupun angkat sidi humbani niombahnami remaja na dob salosei mandihuti katehisasi bani tahun 2021. Sihol ipamasa hanami Tuhan bani tanggal 31 Juli 2022. Ham ma homa ale Tuhan na mangojur hanami orang tua, ase boi homa ale Tuhan dalam waktu dekat ilaksanahon hanami marhitei pendaftaran-pendaftaran na ilaksanahon hanami Tuhan. Ase boi iranggihon hanami Bapa haganupan na marpardomuan hunjin. Janah boi homa niombahnami na dob marguru malua Tuhan, secara gereja Tuhan, domma sidea mandapot pasu-pasu sebagai jemaat anggota sidi. Holong ma Ham ale Tuhan, bani haganupan hamaholan-hamaholan na idompakkon hanami, keterbatasan-keterbatasan na adong bannami, ase Ham ma na mampargogohi hanami Tuhan. Haganupan in unang gabe sipangambati na laho mandalankon tanggung jawabnami, na songon kuria kuriamu i GKPS Bekasi on. Na dohot do hanami haganupan bertanggung jawab bani kegiatan-kegiatan na dob irancang, irencanahon marhite rapat sinode jemaat. Sadar do hanami ale Tuhan, bani hadirion nami be, bahat do dosa palanggaron nami dompak hanami hasoman jolma, terlebih ma in dompak Ham ale Tuhan. Ase marpangulaki ma uhurmu Tuhan, papansing Ham ma hanami, ase talup hanami manjalo pasu-pasu na dob ijalo hanami ampa na sihol ope ampehononmu i lobe-lobe nami. Marhite-hite goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami, balosi Ham ma tonggo pangindoan nami. Amen. Sonari tangar hita lobei persembahan pujian humbani seksi sekolah minggu kuria on, na mangihut koli persembahan pujian humbani Inang Naomi kuria on. Salom ma hubani nasiam haganupan, bapa inang sonai age na maposo, na maribadah bani kebaktianta bani siang ni ari on i gareja on. Sonai homa, salom ipadaskon hanami bani nasiam bapa inang pakon na maposo, na mandihuti ibadah kebaktian marhite live streaming hun iananta bei. Parlobei hita padaskon tarima kasih hubani Tuhan Naibata, na tongtong marmudu-muduhon hita, manramotkon hita, janah mambere hasehaton malas ni uhur, janah bani panorang sadari on, boi riap hita marmalas ni uhur bani ibadahta, mamuji pakon pasangapkon Tuhan Naibata. Songon na ipadas Bapa Sekretaris Jemaat nongkan bani marhite tingting, ai ma bani ari Minggu tanggal 5 Juni 2022 on atap minggu na roh on, ai ma pesta parroh ni Tonduy Napansing, na sekaligus homa pesta sekolah minggu. Ibagas ai hanami humbani pengurus sekolah minggu GKPS Bekasi mangindo dukungan humbani nasiam, bapa inang sonai age na maposo, marhite tonggo pakon dukungan nasiam homa hubani niombahta marhite penggalangan dana na laho mandukung program ni sekolah minggu GKPS Bekasi. Dana na iporluhon hanami ai ma untuk Natal sekolah minggu tahun 2022, sonai homa bani Paskah sekolah minggu tahun 2023. Halani sahali sataon do hanami dalam rangka pengumpulan dana marhite pesta sekolah minggu. Jadi hubani nasiam bapa inang sonai age na maposo, ase dukung hita ma tene program ni sekolah minggu, halani sisada horja do hita bani program na dob itontuhon marhite sidang jemaat i GKPS Bekasi. Sonai homa hubani nasiam orang tua nami, bapa inang, age pe lang adong be niombahta sekolah minggu, sirsir ma homa nasiam mandukung manonggohon janah urupi nasiam hanami ase boi mardalan program ni GKPS, sekolah minggu GKPS Bekasi bani tahun 2022 on. Na mangihut ipadas hanami hubani nasiam, terlebih orang tua nami, orang tua ni sekolah minggu GKPS Bekasi, Bani panorang na salpu domma ipadas hanami, ame kuesioner na laho mandukung tene mangisi isi nasiam ase boi ibotoh hanami sonaha na laho meningkatkon pelayanan bani seksi sekolah minggu, janah na parpudi holi pengumpulanni ai ma bani tanggal 31 Mei. Ase arap uhur nami bani masukan na ipadas nasiam, ase boi lambin dear horja pangidangion nami bani seksi sekolah minggu GKPS Bekasi. Na mangihut ipadas hanami, nongkan paima masuk hita hu ianan bani kebaktianta sadari on, domma ipadas ai ma formulir untuk pencarian dana dalam rangka pesta sekolah minggu, janah ijon domma ibaen bani formulir tene adong nama atap keluarga pakon sektor, janah banggal ni uhur na sihol ipadas nasiam marhite malas ni uhur tene laho mandukung seksi sekolah minggu. Janah pengumpulan dana on boi do homa marhite icicil pe boi do, janah boi do homa ibayar cash tene, janah boi itransfer hubani rekening ni bendahara ni sekolah minggu. Ibagas ai, arap do uhur nami dukungan nasiam, janah hubani nasiam na mandihuti ibadah i rumahta bei, pasirsir hanami do homa, ai ma melalui Google Form, ase boi homa ipadas nasiam dukungan nasiam marhite tonggo pakon dukungan dana laho mandukung horja pangidangion bani seksi sekolah minggu. Sonai ma boi ipadas hanami, tonggohon hita, ase bani ari Minggu on pesta sekolah minggu boi mardalan ibagas na dear, janah goran ni Tuhan tongtong na marsangap na marmulia. Bani panorang on, ase saksihon hita ma persembahan pujian humbani kelas Yakub GKPS Bekasi. Tuhan mamasu-masu. Bani na dob ibagihon nongkan paima masuk hita hu ianan gereja on. Holi dob salosei kebaktian, adong do sirsir guru sekolah minggu na laho patumpuhon formulir na dob isi hita bei. Sonai parsanami, terima kasih, Tuhan ma mamasu-masu hita haganupan. Paima itangar hita ambilanta bani sadari on, puji hita use Tuhanta humbani buku Haleluya nomor 440, ayat 1 pakon ayat 2. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na maramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Salom ma banta haganupan. Salom ma homa hubani nasiam, bapa inang na maposo na beribadah hun rumah. Malas uhur, boi hita riap, age pe inganan palegan-legan. Jalo hita ma hata ni Naibata, na gabe malas ni uhur hubanta haganupan. Ambilan na tarsurat humbani Pasalmen 17 ayat 1 das hubani 6. Mazmur 17 ayat 1 sampai kepada ayat 6. Buka hita ma Bibelta, ase riap hita mambasahon. Basa hita ma marsibalos-balosan. Responsoria, tene. Nai homa age nasiam, bapa inang na i rumah. Hanami mambasa ayat 1, nasiam ganupan mambasa ayat 2, nai ma hita margantihan. Dear, pukah hita ma mambasa hata ni Naibata. Tonggo ni halak na pinarburu na so ingkat marsalah. Tonggo ni si Daud. Tangihon Ham ma alo Jahowa hapintoranku. Tangihon Ham ma elek-elekku. Parimbagaskon Ham ma tonggongku, na luar humbani bibir na so manipu. Anggo ipapangkai Ham uhurhu, ipareksa Ham borngin, anggo iuji Ham ahu, seng ongga jumpah Ham hajahaton bangku, seng ongga tarlopus parsahapku. Ia pasal parlahou ni jolma, domma hubani hata na luar hun pangawanmu. Hujagai do diringku dompak pambahenan ni halak sipagodog-godog. Bokasmu do iirikkon langkah-langkahku, seng ongga jiris naheihu. Sai Ham do hudilo, ai ipalusi Ham do ahu, ale Naibata. Paeleng Ham ma hunggolmu bangku, tangihon Ham ma hatangkon. Hubasahon bani bahasa Indonesia, diburu dengan tak bersalah. Doa Daud, dengarkanlah Tuhan perkara yang benar. Perhatikanlah seruanku. Berilah telinga akan doaku dari bibir yang tidak menipu. Daripada-Mulah kiranya datang penghakiman, mata-Mu kiranya melihat apa yang benar. Bila Engkau menguji hatiku, memeriksanya pada waktu malam, dan menyelidiki aku, maka Engkau tidak akan menemui sesuatu kejahatan. Mulutku tidak terlanjur. Tentang perbuatan manusia, sesuai dengan firman yang Engkau ucapkan, aku telah menjaga diriku terhadap jalan orang-orang yang melakukan kekerasan. Langkahku tetap mengikuti jejak-Mu, kakiku tidak goyang. Aku berseru kepada-Mu, karena Engkau menjawab aku, ya Allah. Sendengkanlah telinga-Mu kepadaku, dengarkanlah perkataanku. Sibarjai ma dasni. Hita haganupan sisada haporsayaon ibagas Jesus Kristus Tuhanta. Naha do pangahapta, bapa inang, anggo ihorjahon hita horja na madear? Pekerjaan yang baik, pekerjaan yang memuliakan Tuhan, roh komentar ni halak, pencitraan do in, nini. Naha do ahapta sonai? Atap ya cari-cari muka do ai. Kan marah do hita. Inna mahua do salak on. Sonai madear ni uhurhu mambaen na madear mangurupi halak, ihatahon pencitraan. Nah, kan? Masalah na sonai gati do jumpah i tongah-tongahta. Atap aha pe horjanta, di mana pun kita berada, sering sekali kita mengalami hal yang demikian. Ibaen hita na madear, ya, masam komentar ni halak. Hita haganupan, sonai ma na ialami ni si Daud bani konteks ambilanta. Dob konsi iahapkon si Daud sonaha kasih karunia Tuhan bani goluhni, na madear ma tong ihorjahon. Salah satu iahapkon si Daud do kasih karunia Tuhan. Humbani gembala ia hinan iangkat gabe raja. Kan? Parmahan hinan do ia. Hape gabe raja manggantihkon si Saul, umpamani. Manusia yang tidak bernilai dia di masyarakat menjadi bernilai halani Tuhan. Dan yang lain-lain bahat ope iahap si Daud sonaha ma Tuhan na bujur ai dompaksi. Halani ai ibaen ma na madear bani goluhni. Ibaen na madear. Semua yang dia lakukan yang baik bani konteks ni ambilanta on. Hape ro ma komentar ni halak, ya, songon hata nongkan ai pencitraan do i, na sihol sipuji-pujion do i, na sihol on do i, na sihol on do i, sakit do, sakit. Pori hubanta pribadi pe kan anggo dok sonai ra do sakit pangahap da. Iya. Huteju do salak an ni kan ra do sonai. Lalu masam hatani ni kan. Sakit. Sonai ma perasaan ahap ni si Daud bani konteks ambilanta. Dia menghadapi masalah yang berat. Pintor bulung ni buluh Gelluk bulung sitarak. Pintor do namin uhur, tapi gelluk do bani hasoman. Sonai ma pangalaman ni bapa inang. Sakit do. Tapi tonggor hita na menarik. Bani situasi na sonai ma pangahapni. Das ma si Daud pataridahkon dia orang yang benar. Jolma na dob ipintori. Sampailah dia kepada kesimpulan, satu-satunya jalan mengatasi masalah adalah berdoa. On do na luar biasa bani si Daud. Satu-satunya jalan masalah adalah berdoa. Tidak mengandalkan orang lain, tidak mengandalkan dirinya. Martonggo do ia. Ai ma ase nini bani ayat 1. Tangihon Ham ma alo Jahowa. Dengarkanlah Tuhan. Mengatasi masalah selaku jolma na porsaya, bukan lihat kiri, bukan lihat kanan, bukan lihat ke depan, bukan lihat ke atas, ke belakang, lihat ke atas, martonggo. On pe sada masukan do hubanta on tene. Halani adong be do tong masalahta. Lang pe hita si Daud bermasalah. Kita juga banyak masalah sekarang. Di mana pun kita berada banyak masalah. Di kantor, di tempat pekerjaan, di hita berdampingan dengan orang lain, banyak masalah. Selaku orang percaya, martonggo. On do jalan yang utama sekali. Berdoalah. Ai domu hujon ma goran ni minggunta. Exaudi. Kan ada goran ni minggunta sadari on. Exaudi. Dengarkanlah suaraku ya Tuhan. Na iformulasi humbani Mazmur 27 ayat 7. Ada sumber ni ai, Mazmur 27 ayat 7, iformulasi gabe, dengarkanlah suaraku ya Tuhan. On ma tonggo. Na porsaya, orang yang menampakkan dirinya selaku orang yang benar di hadapan Tuhan. Ase martonggo pe tonggor hita si Daud. Ya. Kenapa dia berdoa? Karena hanya itulah jalan satu-satunya. Aku berdoa kepada Tuhan untuk mengkomunikasikan masalahku kepada Tuhan. Laho patugahkon problemaku hubani Tuhan. Aku mau bicara dengan Tuhan. Nai do hataridahan ni na porsaya ai tene. Jadi anggo isobut, anggo isungkun umpamani, mengapa kita berdoa? Halani aha do ase martonggo hita umpamani? Apa alasan kita untuk berdoa? Balosi hita be tongon ibagas uhurta. Halani aha do martonggo? Atap lang ongga martonggo? Ya, belum tentu loh. Lalu kita jujur. Halani bujur do Tuhan dibebaskan kita berdoa. Kapan saja bisa berdoa, di mana saja bisa berdoa. Anggo kawanta an lima kali sehari dassa. Tapi kita lang, di mana saja, kapan saja berdoa. Halani aha? Karena berdoa itu adalah berkomunikasi dengan Tuhan. Ya, harus itu istilah berkomunikasi dengan Tuhan tene. Kalau zaman sonari on, zaman komunikasi yang canggih kan. Kalau au yakin haganup ni gereja on adong be do handphone ni on. Minimal sada. Kalau di bara dong dua. Dong di bara tolu homa ra. Ai ma buktinya kita perlu komunikasi. Tapi jangan nanti komunikasi dengan Tuhan kita abaikan, komunikasi dengan manusia marompok lalap. Ai aha na boi ibaen jolma in? Mangadu ham bapa inang hubani Tuhan, dos do hita lae nini. Hubani eda pe sonai do, sarupa do hita nini kan. Jadi berkomunikasi dengan Tuhan adalah satu hal yang paling utama dalam hidup ini, melalui doa. Di dalam doa kita bebas mencurahkan isi hati. Nah, on porlu ipadaskan nami, ase ulang mabiar-biar hita martonggo. Jadi ibarat do isuruh martonggo mabiar, lang huboto martonggo dah kam nini. Tapi anggo i kodean reste ia, marbuali pakon kawan-kawan. Andung do sonai bapa-bapa. Anggo i kode ia, ia luar biasa. Ia mereste ia marbual. Haganup iboto, politik pe iboto do. Tapi martonggo konsi nini, lang bangku nini. Ada kan sonai? Dong do sonai, inang pe dong do sonai. Lalu dob konsi baen ma jadwal berdoa bani ari Kamis, baru muncul ia, mullop ma ibagas Zoom. Anggo lang, lang, apa ia, ro lobei itu, Tuhan lobei isi sipartonggo. Bisa saja mungkin terjadi sonai. Dalam doa kita bebas mencurahkan seluruh isi hati. Ase lang inilai Tuhan, sadia titik koma ni ambilan tonggomu, jejet pe ham martonggo, ibalosi Tuhan do ai. Dimaklumi Tuhan ko. Wajar do jejet ia, halani sali-sali do marbual nini kan. Anggo gati do martonggo, lang jejet be. Lancar ma martonggo. Lancar. Dalam doa kita bebas mencurahkan seluruh isi hati, tanpa merasa akan disalah mengertikan oleh Tuhan. Ase lang onggoh ma Tuhan, ya. Salah do tonggo ni samasan nini, lang onggoh salah ko Tuhan ai. Salah do tonggo ni inang an, lang salah. Tuhan tidak melihat kata-kata, tapi yang dilihatnya hati, uhur. Nah, i do na berkomunikasi pakon Tuhan. Ase anggo na markawan akrab sada bapa hubani laweni, ra do pinopatai 10 hali berkomunikasi. Itu akrab, menunjukkan keakraban, sering berkomunikasi. Nah, itu ge. Lang dear ihatahon, au da dear do hubunganku hubani lae an nini, hape sahali sadari pe lang berkomunikasi, tongon ai. Minimal, "Selamat pagi lae, naha do kabar?" Ima dah, sonon do, dos do hita nini kan, berkomunikasi kan. Sonai do hu Tuhan. Dear do hubunganku hubani Tuhan nini, ia marminggu pe dua hali satahun, sina tongon i. Aduh. Martonggo pe lang pot. Bukti komunikasi yang bagus dengan Tuhan, berdoalah. Marbual-bual. Sonon do da Tuhan, masalahku sonon. Tolu kuliahku Tuhan, naha ma, urupi Ham ma au. Itu berdoa. Age pe nai nimu, lang ilepak ko nini Tuhan do. Oh. Nah, marbalos ma Tuhan, horjahon ambia. Lalu, urang ge soh-soh ge, tolu kuliahmu. Hape marsah-mesah i kodean, sina tongon i. Nah, maningon mangkorja ma ho da. Itu suara Tuhan, kan? Jadi semakin kita berdoa, semakin kita berdoa, semakin Tuhan itu berbicara kok kepada kita. Untuk mengatasi semua masalah-masalah. Halani aha nini ijon? Sesuai dengan topik mingguan. Anggo topik mingguan bani bahasa Simalungun isobut, ibalosi Tuhan do pangindoan ni halak parpintor. Ibalosi Tuhan do. Tera mikrofon tene. Ibalosi Tuhan do tonggo ni halak parpintor. Anggo bani bahasa Indonesia, adong songon na agak lebih mendalam na ipatorang ijon, jadi bani bahasa Indonesia, makna ni tema mingguan, tema topik mingguan. Bani hata Indonesia isobut ai ma, orang benar berseru, Berarti horjata sonari, ya, berusahalah memposisikan diri menjadi orang benar di hadapan Tuhan. Nah, itu ge. Orang benar di hadapan Tuhan tidak hanya berarti terdaftar di GKPS Bekasi. Ai lang, lang ai dasarna. Halo. Lang ai dasarna. Halo. Dasarnya adalah bagaimana iman kita, bagaimana hubungan kita, bagaimana komunikasi kita, bagaimana kita menghayati firman Tuhan. Tonggor hita Bapa Inang ibagas tonggo ni si Daud on, bani ambilatta on. Luar biasa keterbukaannya kepada Tuhan. Luar biasa kejujurannya kepada Tuhan. Tonggor hita. Hubasahon nanget-nanget. Halani berbentuk puisi dia. Halani anggo Amsal, Mazmur, maningon agak nanget-nanget do hita mambasa. Ulang songon mambasa surat ni si Paulus. Karena itu berbentuk puisi dia. Ada maknanya. Tonggo ni si Daud, contohnya. Tangihon Ham ma alo Jahowa hapintoranku. Nah, kan? Dengarkanlah kebenaranku. Tangihon Ham ma elek-elekku. Parimbagoskon Ham ma tonggongku, na luar humbani bibir na so manipu. Wah, apakah kita berani martonggo sonai hu Tuhan? Tangihon Ham ma Tuhan, da lang ongga manipu ahu nini. Towal ho ni Tuhan lah do. Nah, luar biasa dia. Parimbagoskon Ham ma tonggongku, na so luar humbani bibir na so manipu. Ayat 2. Humbani bohimu roh pamintorion bangku. Nah, kan? Artini hu Bamu do asa ahu manjalo pamintorion. Lang hupangusagahkon diringku, gogohku, atap aha pe na dong bangku menghadapi masalah hidup. Panonggoronmu do mangidah na sintong. Hanya Tuhan melihat apa yang benar. Talar do Bamu Tuhan. Tidak ada yang tersembunyi. Kan? Ibrani 4 ayat 13. Nang adong na lingot Bamu Tuhan. Haganup talar. Anggo ipapangkai Ham uhurhu, ayat 3, ipareksa Ham borngin, anggo iuji Ham ahu, seng anjai jumpah Ham hajahaton bangku. Seng ongga tarlopus parsahapku. Wah, siapa kita berani berdoa hu Tuhan sonai? On ma orang benar. Anggo iuji Ham ahu, seng anjai jumpah Ham hajahaton bangku. Ya. Seng anjai tarlopus parsahapku. Hape hita sipata maka tarlopus do parsahapta kan? Halo. Jujur hita ra do, na so hata pe tarluar do ganup kan ai do. Ia pasal parlaho ni jolma, kan? Ayat 4. Domu hubani hata na luar hun pamanganmu, hujagai do diringku dompak pambahenan ni halak sipangodoh-odoh. Saya tidak mau bergaul dengan mereka. Saya tidak mau ikut dengan mereka. Nai ma, hita sonaha? Jadi anggo hita, mandoding lobei hita tongkin. 234, ulahon hita. Ai ma anggo hita. Dibantu organ 234. Ai ope kalasta. Tidak, belum berani kita seperti pemazmur on. Ya, dodingkon hita dengan perasaan tene, 234 ayat 1 das hubani 3. Tandai Ham ahu, pareksa pakon uhurhu, uji Ham ahu, pakon dalanku. Itandai kaholak aku. Sai sasap Ham dosangki, o Tuhan. Ayat 3. Sai totap Ham au, seng tambah haporsayaonku. Togu Ham au, hu surga papintor langkahku. Anak-Mu in Naibata. Hita haganup, kan tu sodap do pangahap, lungger do pangahap i dodingkon ai. Memang itulah kita. Nai ma hita. Janah unang hita lepak, Haleluya 234 na idodingkon hita, sumber idenya adalah Mazmur 17 ayat 1 sampai 6. Perikop ambilanta on ma na gabe sumber ide nyanyian itu. Uji Ham au, papakai Ham pakon dalanku. Wah, luar biasa. Kita mau mengintrospeksi diri kepada Tuhan. Ase jumpahan pasu-pasu hita bani goluh on. Hita haganupan hinaholongan ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus. Nini dobni itangar Naibata do, ijalo Naibata do tonggo ni si Daud. Maporus do ia humbani sitaronon na borat ai. Selamat dia oleh Tuhan. Haganup jolma na marreheionni iuhum Naibata. Musuh-musuhnya dikalahkan Tuhan. Ai ma hape jambar ni jolma. Anggo tongon-tongon memposisikan dirinya selaku orang benar ibagas na martonggo. Daud bermohon pertolongan kepada Tuhan, sanggah tarsosak ma ia bani panorang ai. Itangar Tuhan. Dengarlah Tuhan seruan yang kusampaikan. Roh jawaban, orang benar berseru dan Tuhan menjawab. Tontu haganup do hita masihol sonai tene. Pardalananta on ganjang dope. Lang pala piga, lang pala na botoh sadia be, tapi yang pasti tantangan ada. Au 66 tahun ma umurhu. Lang hubotoh piga dokah na pe au ilopas Naibata i hasiangan on. Nah, kan? Kita nggak tahu. Atap na patar pe, ya kita harus siap sedia homa. Halo. Unang homa, halo, umur pe domma 60. Ya, ibaen langkah ni songon umur 30 tahun. Ih, suruk, kan ai do. Ulang homa na maposo, aku masih muda kok, masih lama lah aku hidup di dunia ini. Itu juga salah. Soal kematian itu soal Tuhan. Jadi sebelum kita dipanggil Tuhan, mari kita selalu berkomunikasi dengan Tuhan. Ai aha do rayoh ni bapa inang berkomunikasi pakon Tuhan? Sodap do da. Laho hu partonggoan, ise do na rugi, apalagi sonari offline, suhut do na rugi. Hita na ro on, ya, hundul, dipersilakan hormat, hundul ham lae, bapa. Habis mendengar firman Tuhan, dapotan homa lampet, kan ai do. Ya, makanan snack, kan ai do, luar biasa. Kan pasu-pasu do ai. Halo. Ai pe marayoh do homa, ina aha do nini, kan geleng-geleng kepala Tuhan ai surga. Dah, oh, tomaan. Husuruh do, halo, sama si Edward an hasuhuton. Ipasirsir segala na porlu, malas ni uhurni. Hape na roh lang adong, piga-piga halak dassa. Iya, ni. Kan adong sonai nini Tuhan. Satu contoh ya, satu contoh. On do hubanta. Jadi mari kita selalu berusaha, apapun kesibukan kita, apapun aktivitas kita, sisihkan waktu berkomunikasi dengan Tuhan. Itu orang yang benar. Halani anggo i dunia on hita tongon, ya, kan marah do pardunia on mangidah hita. Tong hita kan judul ni teksta on. Tonggo ni halak na pinarburu na so ingkat marsala. Diburu dengan tak bersalah. Nah, ai ma i dunia on. Dan wajar itu selaku orang beriman. Halani orang yang percaya ini, apa kata Tuhan dalam Roma 12 ayat 2? Ulang ma nasiam sarupa pakon dunia on. Ya. Tuhan menuntut kita sama dengan Dia, serupa. Hape nini Tuhanta, jangan serupa ya. Tampil beda ya. Tampil beda. Nai do. Hubanta pe nai do. Jadi di dalam perbedaan dengan dunia banyak masalah, banyak problema ke depan. Bani ayat 6, on ma tong sijolomonta. Sai Ham do hudilo, ai ibalosi Ham ahu, ale Naibata. Paeleng Ham ma pinggolMu bangku, tangihon Ham ma hatangkon. Anggo ayat 6 on lebih indah dalam bahasa Indonesia. Lebih indah dia ungkapannya. Dalam bahasa Indonesia, "Aku berseru kepada-Mu karena Engkau menjawab aku, ya Allah. Sendengkanlah telinga-Mu kepada-Ku, dengarkanlah perkataanku." Ahu gati do hutangar anggo na si inang martonggo, sendengkanlah, sendengkanlah, sering kan? Anggo hita bapa on jarang do mamake sendengkan. Halo, dengarkan Tuhan, tangar Ham ma. Tapi anggo inang gati hutangar, sendengkanlah. Ahu dokah, aduh, bahasa aha do inang on sendengkanlah. Ni uhur kan do. Jadi dob sibagasku pelajari, oh, on do hape ai, sendengkanlah. Halo, sendengkan. Kan ai do sendengkan. Halo, ipadohor Tuhan pinggolni ge hubanta, hubani tonggonta, sendengkanlah. Nah, itu memang Tuhan. Jadi halani hita ganupan bapa inang, malas ma uhurta sadari on, bani Minggu Exaudi, dengarkanlah suara-Ku ya Tuhan. Inilah menjadi pegangan kita. Prinsip iman orang percaya. Yakin hita, itangihon Tuhan do tongtap tonggonta, horjanta sonari. Mari kita berusaha menempatkan diri, memposisikan diri sebagai orang-orang yang benar. Nini Paulus ada tiga penampakannya. Orang yang benar itu mempercayakan diri kepada Tuhan. Ai ma orang benar, mempercayakan diri, marondos. Dipercayakannya dirinya kepada Tuhan. Unang holi, songon na gati anggo isebutkan nami, anggo i hutanta ge, laho Tiga Raya ia, Tiga Runggu. Adong boanonni barang, marmotor sepadan. Halo, domma das i sepadan ai. Baen hami ijon inang barangmu, naik hu bagas i atas an, lang nini. Ijon do nini, ia, ipajujung-jujung barangni i atas sepadan ai. Ih, domma i atas sepadan. Mobil, lang ibere. Ai hita pe karasona, domma ibagas Jesus, baen hamu ijon bebanmu in. Lang nini homa, mitor ma. Loja, kan itu. Loja na boratan. Dong do doding pasal ai kan? Loja na boratan. Tidak mau berserah kepada Tuhan. Hape hujon ma, roh ma nasiam na loja janah na boratan, asa hupasonang nasiam. Kok enggak kita kasih beban hidup kita kepada Tuhan? Ini Tuhan bebanku hari ini. Ini Tuhan bebanku saat ini. Ai mahua. Unang maila hu Tuhan. Holi ibotoh Tuhan nini, iya. Lang pe patugah hami ibotoh Tuhan do. Kan? Dia tahu kok apa yang tersembunyi. Sibotoh uhur do Tuhan. Tapi hita na hurang uhur, kan ada sai. NU lang Nahdlatul Utama, tapi na hurang uhur. Jadi ase dear paruhuranta, mari kita kepada Tuhan. Jadi mempercayakan diri kepada Tuhan, yang kedua, menyampaikan permohonan kepada Tuhan dengan kerendahan hati. Pas songon dodingta 234 ai. Dengan kerendahan. Unang ipajutul-jutul diri i lobei-lobei ni Naibata. Halo, pajutul-jutul diri do ho ni Naibata ho kan? Aduh, pajutul-jutul songon aha do, songon mata ni balang nini. Halo. Tungkul ni pe lang das. Kan adong dai. Oh, pajagul-jagulhon do ho nini. Tungkul ni pe lang das kan. Anjaha lang adong homa pegangan kita, sijolomonta laho pagijangkon diri, ai aha sipagijangon i lobei-lobei ni Naibata? Haganup na adong bani on, hak milik ni Tuhan do. Kita hanya hak pakai. Hak pakai. Sanggah manggoluh kita, nah, kan? Ase menarik do bangku ongga i, adong goran ni mobil. On, alai kedua kali Tiga Raya, Tiga Raya hutu bah. Adong mobil, titipan Ilahi. Oh, hebat do bah. Ai tulis titipan Ilahi. Oh, hebat do ai. Berarti dia sadar mobilnya ini adalah titipan Tuhan, dipasu-pasu. Lang piga dokah homa, roh homa mobil parpurbatua. Honas mulana. Oh, hebat do ai bah. Honas mulana. Berarti dia sadari hasil ni honas ma on. Halo. Hutu ai use homa otik nari. Jeruk mulana. Ini. Wah, hebat do ai. Dong ma sada mobil Pepapri, huingat do ai. Pepapri. Sejenis angkot do ai songon ijon. Itulis ma i pudi ni. Aha itulis? Sibolis na burju. Wah, hebat guru. Sibolis na burju. Wah. Jumpah ma hanami i kode kopi Mazda i Matang Raya. Husungkun. Ai masa sonai tulis kam lae niku. Bah, ai do amang pandita. Ai tuhor ni porkas do ini ni. Hebat do. Tobus opat nomor ni kan do. Tobus opat nomor. Jadi sibolis na burju. Hasil ni judi ke. Aduh. Hape lang dokah homa mobil ai, terus suruk ma i huta i ding. Kan aduh. Ai lang dokah homa. Aduh, sibolis na burju. Jadi hita pe unang ebek hita homa atap aha pe artanta holi, atap dia mobil terlebih sibolis na burju ni harum ai. Nah, dearan ma, alo. Jagul mulani, hebat do ai kan alo. Oh. Pakon lega-legan. Jadi hubanta haganupan, nai ma ambilanta sadari on tene, ale domma setengah jam, bosan holi nasiam. Nah, porlu tonggor hita sada nari, tokoh dalam Perjanjian Baru na mangkorjahon songon horja ni si Daud on adalah Paulus. Kesaksiannya dalam Filipi 4 ayat 13. Pasti yakin hanami bahat do hita yang hafal ayat itu. Semua dapat kutanggung dengan Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Haganup do tarhorjahon au marhiteihon ni Ia na margogohi au. Oh, luar biasa. Anggo sonai be hita tongon, kan lang adong na bensuk be on. Lang adong na bensuk be, lang adong na hoyam-hoyamon. Apapun masalahnya, hadapi saja. Mana do? Songon pardogu ni horbo, sorong saja. Ulang songon pardogu ni hambing ke. Ya kan bahat itu songon pardogu ni hambing, sintak surut kan. Adong si masalah, mundur kene. Maju, mundur kene. Ya haru bai. Sorong saja. Nai do, semua dapat kutanggung dengan Dia yang memberi kekuatan kepadaku. Andohar ai ma sijolomonta. Alo, tarlobih nokon lan inang Naomi ai, jenges tumang doding ni siam ai. Semoga itu diamalkanlah dalam hidup. Supaya kuat, semangat menjalani hari-hari kehidupan tene. Alo, on do. On do ni pangindo hubanta. Au menarik do bangku sejarah ni Filipi 4:13. Mula-mula hubasa on sanggah adong do acara martinju i TV. Holyfield lawan Tyson. Juara dunia panorang ai Tyson. Jadi main ma lawan Holyfield. I bajuni ai ma tarsurat Filipi 4 ayat 13. Jubahni ai ge, kan dong do jubahni ai. Nah, sebelum tampil Filipi 4:13. Ai aha do nai? Hubuka ma Alkitab. Luar biasa. Semua dapat kutanggung dengan Dia. Hape tarbukti tongon. Takalah Tyson. Sadokah ni on, lang adong na mampu malawan Tyson. Deba saronde pe lang mampu. Sahali lah ibal-bal mitor do. Ibal-bal Tyson kon. Hape ia bunuh ulang. Oh. Untung ma tong teneng ko pala do talu homa ia lang haru ma ayat ai uru. Ya kan? Malo. Lang laku ayat ai be. Tapi Tuhan buktikan berlaku kok ayatku ini. Buktikan main ho nini monang. Ai ma hita, alo, baik hita ma i bajunta on, Filipi 4 ayat 13. Artini lang i bajunta, tapi dalam hati kita, dalam pikiran kita, apapun masalah kita selaku orang benar, Filipi 4 ayat 13. Amin. Martonggo hita. Tarima kasih ma Bamu Naibata Bapanami, bani hataMu na ijalo hanami bani minggu sadari on. Malas uhurnami Tuhan, iojur Ham hanami ase bani goluh on, totap hanami gabe jolma sipartonggo mangusihi si Daud. Di tengah-tengah masalah yang dihadapi, di tengah-tengah problema yang dihadapi karena menerima ketidakadilan, penekanan dari dunia yang lain, dia selalu berdoa kepada Tuhan dan memposisikan dirinya selaku orang yang benar. Tuhan, tarima kasih ma ganup hataMu in. Gabe podah ma on bannami untuk memperbaharui iman kami. Bagaimana sikap kami berdoa agar benar-benar kami ini berdoa dan yakin bahwa Tuhan akan menjawab doa kami asal kami memposisikan diri selaku orang yang benar. On ma hanami Tuhan, bapa, inang, pakon na maposo haganup, na i gereja on pakon na i rumah. Sai manumpak ma Ham Tuhan, sai marpasu-pasu ma Ham hubannami ganup. Aha pe aktivitasnami, ija pe hanami maringanan, iarapkon hanami Ham ma na mangkasomani, mamasu-masu, ronsi marmudu-mudu hanami. Tarima kasih ma bani hataMu Tuhan, andohar ma tongon mareksaudi hanami bani goluh on siganup ari. Totap mangindo mangelek, dengarkanlah suaraku ya Tuhan. Eksaudi. Yakin hanami anggo ai ma isi ni goluhnami, marmalas ni uhur ma hanami bani goluh on. Tuhan Naibata Bapanami, bani panorang on, itonggohon hanami Tuhan piga-piga keluarga hasomannami na ibagas pusok ni uhur bani partading ni orang tua ni sidea. Itonggohon hanami do Tuhan keluarga na tinading ni Inang Sintua Emeritus Sarliana boru Purba, keluarga na tinading ni Sintua Emeritus Fresman Darmanto Damanik, keluarga na tinading ni Bapa Miterson Sumbayak. Holong ateMu Tuhan. Hasomannami do sidea. Keluarganami do sidea, keluarga besar Kerajaan Allah, warga GKPS Koma. Andohar ma keluarga na tinading ni orang tua na marujung goluh on Tuhan, totap ibagas paramotionMu. Ai ma Bapa Irwan Marjeki Sumbayak boru Sinaga, hasomannami Sintua Jeffrey Damanik pakon adekni, Bapa Soter Jandrato boru Sumbayak, holong ma ateMu. Tuhan yang menghibur, Tuhan yang menguatkan, Tuhan yang menerangi hati dan pikiran mereka ke depan. Iboan hanami ibagas tonggonami homa Tuhan, piga-piga hasomannami ibagas parnaboriton. Inang Sarmida Saragih, Inang Rias boru Sembiring, Inang Santani boru Damanik, Inang Calon Samas Ristauli Turnip. Holong ateMu Tuhan, Tuhan yang selalu menyertai, Tuhan yang menguatkan, berikan ketabahan dalam berobat, pasu-pasu Ham tambar na pinakei, karena kalau Engkau berkenan Tuhan, tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Pasu-pasu Ham sidea. Hasomani Ham, bere Ham hajorgiton Tuhan bani panorangni. Kuria-Mu Tuhan GKPS Bekasi di tengah-tengah pergumulannya, kiranya Tuhan yang beserta dengan kami. Pasu-pasu Ham PHMJ, rap pakon majelis jemaat, calon sintua, calon syamas ganup, ibagas na mandalankon misi ni sidea Tuhan. Ase GKPS Bekasi tetap eksis, malahan meningkat dalam pelayanan, sehingga ada peningkatan kualitas iman dari anggota jemaat. Tumpaki Ham hanami ganup Tuhan, pribadi lepas pribadi. Hu Bamu do hanami marsigantung, hu Bamu do hanami mangarap bani pargoluhon on. Tongkin nari Tuhan, adongkononnami do acara pangapohon hubani hinaholongan ni uhurnami parsektor lima. Salosei kebaktian on, ase haganup hanami Tuhan marhampung ni langkah, pataridahkon rasa simpati dan empati hubani hasoman na ibagas pusok ni uhur. Jalo Ham hanami ibagas Jesus Kristus Anak-Mu in. Amen. Roh ma nasiam na padalan galangan. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Pasu-pasu-Mu, o Tuhan, buei do hubai nami. Marbuah na ramos. Goluh nami pe jorgit do, sonai ge tonduy nami. On ma na gabe hite nami, laho manjumpahkon Ham. Andon ma siluah nami, o Tuhan, surduk do ibahen nami hu Bamu. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unjahkon bannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon horja, buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Dodingkon hita, Bamu o Tuhan manombah ahu on. Bamu o Tuhan manombah ahu on. Bamu ganupan na dombahku on. Seng uli be sirang na rapot Bamu, martuah sai sonang roh hu Bamu. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boi Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon, sadokah ni dokah ni. Amen. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear, ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam, ase tongon ma Jahowa Naibata Sebaot hasoman nasiam, songon na hinatahon nasiam. Mulak ma nasiam ibagas damei, jalo Ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah ipasorak ma dameini bani tondimu. Amen. Sudah.